Base lang po pre ha. Antayin lang po base pre, wait lang po base, wait lang base. Bila mo na city. Kulang dito rin sa party ko, sayang to. Wala Wait lang, pigilan mga- ako sa iso dyan, kuya. Ocean to lang hitter ha. Ako na lang dyan, Kuya Mark. Kaya ko yan. I-hold lang po base pre, wait lang po, wait lang. Okay na, sa prad lang ng Gio pag okay na yung mga ano kasama dyan pre ha. Hindi na yan. Tara, green. Ang tagit satellite pre. Satellite pre. Satellite, please. Satellite po, satellite pre. Satellite po, satellite. Satellite lang tol, satellite lang ha. Satellite lang po. Satellite lang. I-hold lang po muna satellite tol. Wala mo na mababa. Tara, tayo balik na. Balik na. Huli sa mga pre. Tara, balik. BB Pens cartels ha. Tapos sa Ito, totoo wala long bomb. Tara, thermal. Ito, tor. Wala, thermal na. Okay, tulak 10 pre. Tulak 10. Tulak 10 pa sa ganyan 10 pre. 10. Tulak. Sagad. 10. Follow resi, kakanan kay pre. Kanan. Luis, kakanan. Right. Road. Push up po sa road pre. Push up sa road na po. Sige, sagad nyo. Luis pa. Diretso. Baon. Low resi. Hanggang solar po. Continue tayo pre. Wala makita sa likod ah. Tulak. Solar lahat. Solar. Solar po, may image wala. Solar po. Solar po agad pre. Solar agad. Abante rito pre. Portalan niyang kulangot pre. Solar po agad. Solar. Reba po agad. Reba po. May Okay, tao. solar lang po. Okay na tol. Try. Enin lang po. Sa likod, Enin Jay. lang boss. Enin lang. Likod. Balik. Tara, solar. Push nyo pre. Push nyo. Okay, sagad pre. Go na po. Balik konti. Meron bypass pre. Harap bypass pre. Tapal bypass. Bypass. Kanan nyo. Right pre. Wala na kaliwa na lang. Solar na po. Left na lang. Left side yung kaliwa nyo pre. Road. Okay, base. Tangina pre, ang lakas ko doon. Okay, base po. Sabi lang ulit paggawa ng pre ah. Kaya pabulang pa base. Okay na tol. Sabi lang paggawa ng mga kaparty pre. Okay na kami. Yellow. Generator agad pre. Takpa pa dyan. Yan na po. Pa dyan. Makinig po sa akin pre. Pa dyan na. Ignore mid pre. Pa dyan po. Try. Enin po. Enin lang po ah. Enin lang po boss. Enin lang po. Ito bypass pre. Bypass QC to. Bypass QC pa solar. Push agad. Bypass pre. Tulak agad. Bypass. Sa bandi bypass. Pasok agad. Oh, angat pa. Pakus to. Legion pa. Bandi. Skill. Tusok sama nung laban kita ng kill pre. Tusok po. Pakipush po. Balik. Baba. Bypass sampo. Try na tayo. Enin po. Painin kaliwa pre. Painin pa dyan tayo. Pa dyan. Kaya bati na po dyan pre. Bati na dyan. Okay, lohay po. Lohay po. Ito pre, lohay. Balik tayo. Lohay. Papahapar tayo pre. Apray. Bilis. Papato. Kakanan pre. Papato. Angat. Linis. Diretso po to pre. Diretso. Yung mamamatay pre. Pwede mag-red ha. Tort tayo. 30. Running mouse po. 30. Okay, 30 po. 30 lang po. Tara, baba. Epen pre. Hindi Epen bahay ha. Epen po. Palempi tayo. Ulit? Tara, kaliwa. Palempi. Guno lempi. Ito meron dito champion break classic. Tulak na MP, sige sagad pre, sagad agantiin, push tayo kanan, dala nyo may likod kayo pre. Kanan na. Kaya tawid tin. No, meron likod, balik, big bot na lang po, paling likod, big bot. Likod po, paling balik po, pinanggalingan, likod na lang, okay, base. Okay, base po. Kaya rep up lang pa base, sabi lang ulit paggawa ng mga tol. Kaya rampa image test lang. TN pa rin magulo ba yan? Ayun na, tara green tayo, green. Tara nga tayo, thermal. Thermal po, patiin tayo pre, patiin. Dito tidit pre, may likuran nyo, inyo na lahat to pre. Okay, pabuka lagi wave pre, pabuka lagi wave, push. Sagad nyo pre, gilid pa sa may fence pre. O meron likod, galing thermal, alalikod, center, likod, galing thermal pre. Ito, portal thermal pre, portal side. Sa may grass, likod naman, nagkakita, likod, pabalik. Likod nyo pre, likod pa ka dyan, Leng, kaya pa, base na. Nasa lawa ka. Uy, nakatak. Okay, base pa tayo, base. Wala na, patay na. Dumating Okay, yung... base po, babuo na base. Didun, kuya. Kaya tayo base. Sabi lang ulit pag-okay na tol. Okay na. Yellow.
Yellow po, yellow po, yellow po. Tara, lohay pre, lohay andahan. Lohay po. Tapos upper hydro lang mag-bypass ha. Upper hydro. Guna po, kanang agad papato pre. Kakanan. Naglinis ka, linis. Pababa pre, pababa. Bypass pre, baba po. Baba pre, balik. Upper hydro, balik agad. Upper hydro, hindi dyan ha. Upper hydro mismo. So, tapal na likod, balik na. Pula na. Basag to. Itulak pa baba pre, tulak pa. Bangan na po. Baba. Sagad na. Ubos. Basag to pre. Itulak pa ba. O, balik upper hydro. Babalik upper hydro. Merong umikot pre. Upper rep ka upper hydro. Rep po. Upper lang. Yes ha. Di upper lang po. Upper lang. Ready ba to pre? Bato. Clashing bato. Tulak bato nagabat pre. Bato muna. Bilis bato muna pre. Inabot Bato kami. to gago merong lohay pre. Alali lohay pre. Gikanan nyo. Ubus pa ko yung isa. Gikanan nyo kaliwa. Bato. Left nyo. Sindikit na po. Left side po. Pakaliwa. Angat palit pre. Kaya pa pre base na. Wala. Takto Ling. Palag mo kayo Ling. Yeah, base. Yeah, pabubis. Sabi lang ulit pag-gawa na tol. Yeah, base mo. Ay na. 2 seconds still. Okay na. Tara, yellow. Lohay po. Lohay pre, pa dyan pre. Makat nyo, pa dyan pre. May makatako sa lohay drop pre. Pakala lang nito sa Junjun, no. Kaya generator na. Guna po, kalawa. Painin. Sagad enen pre. Clashing ko enen pre. Abante enen. Nagkay kalawa. C4, pabandang C4. Kuha C4 agad. Palap C4. Baba na. Basta. Baba. Galing mid. Tulak mid pre. Palikod. Merong dyan pre. Meron dyan. Meron generator at tsaka pasagay. Go nyo. Yung mga tabi lang pre. Yung mga tabi lang muna. Pakil po yung mga tabi pre. Pakil yung mga tabi. Nurse side na lang. North side. Kaliwa pre ha. Okay, base. Sarap! So yung flashbang mo doon na lane sa mid ah. Nakabulang pa base. Sabi lang ulit magawa ito. Lagi harap lang base. Ganda nung comment. Okay na tol. Okay. Mid po, labas agad, Enen pre. Ngayon na pa, Enen pre, wala akong makita nuclear na. Enen lahat, linis Enen pre, hanggang bas. Sige, abante hanggang bas pre. Hanggang bas po, abante nyo, push. Tulak agad hanggang bas po. Siya man tusok pre, pa-image yung mga kaparte nyo sa likod pre, marami naglalakad. Kaya pagka po, bas lang pre, bas lang. Basgras sampo, tapos kaka dito pre, basgras pre, wala akong makita ngayon na, basgras sampo. Kaya rewap po na, okay na tol. Tara, low race po. Pa second DB daw pre, second DB, tulak second DB pre. Kaya po siya po, abante na, kaliwa na, road, dala nyo road, sakit tayo, dulo pre. Dulo, grass, second DB, tulak second DB, so likod na, Luis na, likod na. Balik na, parin na po, balik, pinanggalingan. Likod na, sigaw pa, sa go nyo, tuloy. Okay, base. Top line lang! Okay, base po, bulang pa base. Pakaangas. Harap lang po base, harap pa image siya po base pre. Sabi lang ulit pag okay na tol. Wait Kaya lang. namin. Okay na. Yellow tayo, yellow po, yellow pre, yellow, low MP tayo kaliwa pre, low MP. Low MP po, palep. Okay, dito lang po, low MP lang, tol, lang muna tatawid pre, low MP lang. Tara, low SC. Low race po pre, tulak low SC pre. Low SC pre, hanggang second DB po, push nyo, kanan pakaliwa pre. Kanan pakaliwa, kaliwa na, second DB grass na lang po, tulak po, second DB grass, kaya basag na, low SC, likod low SC. Push na, awat namin hanggang kulangot grass pre. Po, push, tulak kanan pre, rampage pa. Kaya pa, kanan, road lang, kaliwa na lang, kartas na lang po, bagong natin pre. Kaliwa na lang po, pre, bagong natin, left side. Left nyo, ubus pa, kaya pa, okay, base. Okay, base po, bulang pa base. Sabi lang ulit paggawa na mga tol. Ginagawa niyo sila sa kulangot. Okay, base pa. Okay na, men. Okay. Series mode si Billy. Try yellow. Yellow po, padyan agad pre, padyan, takbo, generator pre. Generator po, pre, agad sagad hanggang Enen tala, sagad Enen. Enen, please, Enen pre, mag-aabot sa Enen pre, abante na po Enen pre. Diretso Enen, hanggang bas. Hawak ko na tong C4 pre ha. Hawak ko na tong C4. Okay, pakil na lang po, pakil. Basta lang po, bas. O mid pa. Harap sa mid pre, salong. So atras sa generator. Atras generator po agad, wala akong makita ng guard sa Enen pre. Generator. Sige pre.
Kaya reba po. Baltay C4 pre, pa C4. Ito pre, C4, tulak C4. C4 po, to lalabas po, C4 grass pre. Kaya kuha C4 grass, kakanan, pasok grass pre, ngina. Pag-grass, tulak nyo pag-grass pre, kanan, push, kanan pre, mo na kayo bumalik pre. Paano na po, basag na, gito na lang, Gito na lang po, Gito pre, harap, Gito side. Pag Gito po, hawak ako pa, road, dito na lang road pre. Road po, pangalan pa pre, base na. Base. Okay, base. Kuha mo lahat yung G2 lane. Okay, pabulang pa base. Sabi lang ulit pagawa ng mga tol. Tara, yellow. Yellow po, pa-gen agad pre, pa-gen, takbo pa dyan. Ngayon na ba, pa-gen pre, pa-gen. May generator po, payanin, double time tape. Kaya nene. Putang Kaya pre, guwamit pre, kuha nuklin pre, nuklin pre, nuklin. Kaya linis nuklin pre, yung ang coke pa pre sa kanan no. Kaya linis po, nuklin lang. O tara, balik na po, enen pre, kagad, enen. Kaya enen lang po, recover lang po, enen pre, enen lang, tara, C4 tayo, C4. Pero ba C4 pre? Baba. Likod daw, balik, enen pre, push pa baba, dogi kayo sa rin siya pre, babagad, dogi sa rin, bababa. Ora ba po, enen lang po, hold lang po, enen pre, tara tayo C4 pre, C4, pa C5 pre, kakalawa tayo C5 ha, tara C5 agad, kaliwa C5, kasi dito para C6 pre, kusikit na, abante na kusikit pre, kusikit pa C6, push, kusikit pre, nawat, iubos, kilabas na dyan, labas na, tulak na po, QC na, abante na pa, kusikit, tangat, pagit, PLD side na po, PLD side, iubos pa, kaya pa, ano pa, pagit, PLD na lang, PLD angat PLD pre, abante na, Legion na lang to, Legion, pasok mo na, bago ito nakatak pa, dulo, hawak na yaman, dulo, PLD, panala pa ka dyan, lang base na. Base na. Okay, C5 lang to. okay, pabulang pa base, sabi lang ulit pagawa na to lang. Prepared, susunod mo din. Okay, base sama pa. Game related. Okay na. Okay, hold lang pa base pre, huwag na kalabas pre, gawin na dami pa ako. Huwag na labas pre, gerap pa base pre, rebap niyo yung mga DB. Mid po, mid na, labas, painin pre. Painin, likod nyo, painin pre, open map, lagi pa naglalaro pre, open map. Painin po, tara, C4 tayo, C4 nga tayo, C4. Okay, C4. Tara, C5, agad, balik, C4 road lang pre, po, tara, C5 na, C5 na, push na, tulak na po hanggang C6 pre ha. Kaya batin nyo, alalis sa likod, likod na lang po, sindikit na lang po, likod, bagong portal, likod na lang, sindikit, mawat pa, lata pre, pasag, bangin na lang, hindi yung mga taga ng C6 ha. TD pa po, bangin, C6 po, pre, kaya natapala pa kaliwa pre, lata side, shira na lang to, shira. Left side po, kaliwa, banda na lang pre, go nyo, kaya pa. Okay, bisa pa tayo, pre, antayan na lang ha. Okay, base. Okay, bubisa, sabi lang ulit pagawa na pre. Okay, rap lang po base. Okay na, tol. Okay na. Okay na ba yun? Yellow tayo, yellow. Yellow po. Tara, palo hydro. Upper hydro, pre, angat tayo, Pabakal tayo, tol, pabakal. Teka, liwa po, bakal lang, pre, bakal lang. Patayin nyo doon tamod, pre. Tara, pajiwan na, pre, yung mic tol, katabi nyo. G1 lang po, wala mo nang papasok, pre, labas sampo ng G1. Tara, panok na, panok. Yung sige tayo, tol. Okay, Q-sigit po, pakil, hanggang ang PLDT muna pre, PLDT muna pre, makanig sa akin, kakanan muna, PLDT muna, para di makat pre, PLDT po, makanig sa command pre, okay, push, dulo, sagad, dulo po, linis agad, paling likod pre, ready na po, reba po yung lagaring bakal pre, reba po, yung edge pa, meron pa likod, feeding pre, na TV na, yung ups pre, likod, kaya reba lang po, tapal lang po pre, wala mo na lalabas, recover tayo, wala mo na lalabas pre, recovering lang po, wala mo na lalabas tol ha, already tapal, Using it pre, gate, pilyo pre, tapal gate, lapit kayo, nahawat namin gagawa, nahawat namin pre, audition to, push nyo, hindi basag, linis po, ligon pa, pula na yung paggangat pre, walang nga atras, push nyo, lapit, pula na yung paggangat pre, yung boss, okay, tapal po, PLDT lang, tapal po, PLDT, kaliwa, likod, building, balik, likod yung putos, likod pre, likod po, galing building pre, likod, kaya nyo pa pre, base na. Wala na, basag na yan. Okay, sige, base. May rep lang po base, sabi pag okay na kettle.
Okay na, men. Okay na, bay. Tara, Okay. yellow. Yellow po, yellow. Drop, enen tol, enen po. Okay, bante enen. Zero si Father. Enen pre, crashing ah. Isako sa inyo to, pre. Pobos agad, pobos. Pobos pa, side pa, pre. Meron pa side yung helix tol, oh. Yung helix. Baba. Enen lang po. Galing gen. Pinaman ko na, pre. Galing gen. Kanan. Galing kayo magpahatog sa kaliwa, pre. Kanan po. Hanggang lohay, pre. Sakit lo hydro. Sakit yung hydro. Awat yan ah. Right, Regaya. Bante pa. Busto. Rebap na po. Balik sa generator po. Enen ulit. Enen naman. Enen. Tulak enen, pre. PR. Enen. Push. Pasag to gago. Abante, pre. Puro tulak. Hanggang mid, pre. Harap pa mid, pre. Pamid. Kaliwa na lang. Galing gen. Kaliwa, pre. Meron na. Unleash nyo lang po. Kaliwa. Unleash po. Kaliwa, pre. Left side. Left nyo. Okay, base. Sarap. Okay, pabulang pa base. Sabi lang ulit pagawa ng mga tol. Okay, base lang pa. Hold lang base. Sabi pagawa ng mga pre, ah. Okay. Try yellow. Takbo agad pa dyan, pre. Pa dyan po. Kanya-kanyang city, pre. Pag nauna kayo, ah. Tara, pa dyan. Bili lang kayo, pre. Gen, pre. Gen. Sa lubang generator, pre. Push gago na. Okay, bande, pre. Wala na. Napalap na, pre. Okay, enen po. Harap kami, pre. Kanan, kuha kanan, pre. Kuha right, pre. Okay, push mid. Tsaka kayo labas mid. Lapas agad mid. Pamid. Linis mid, pre. Mid. Po. Meron pa yung right touch po. Kaya bante lang po. Mid lang. Tingin sa likod. Prior up. Kumusta yung harap, pre? Kumusta? Likod na lang. Enen na lang. Enen. Kaya pa, pre. Palagyan na lang dyan, ha. Okay, base. Okay, base lang po. Hold lang pa base. Ang lang pa base. Okay, rep up base. Okay, hold lang pa base. Ramp payment siyang pa base. Sabi lang ulit pagawa ng mga tol, ah. Tara, yellow. Pagyan. Takbo tayo, generator. Tulak pa dyan, pre. Pagyan lang. Generator lang. Wala mag-enen, ha. Generator lang po. Tara, balik. Portalan natin, pre. Balik. Wala. Enen na. Sumunod, pre. Enen na. Enen, pre. Okay, enen po. Ito, harap pamid, pre. Kuha kanan. Pamid mo na, pre. Bago kayo mag-pass, pre. Pamid para di makat. Pamid po. Okay. Balik. Ganyan. O, tapal mid, pre. Tapal mid, pre. Ginawat namin. Tapal mid, pre. Ubos. Kuha na mid ulit. Push ulit mid, pre. Tara, pamid na lang. Tulak mid na ngayon na po. Pamid na lang. Abante mid, complete sila po. Kaliwa. Left side po. Okay, base. Parang Billy, akin. Flashing Okay, Epen. base na. Sabi lang ulit pagawa ng mga tol. Flashing pa rin Epen. Enen? Big bot. Big bot. Sige, reba pala pa base. Sabi lang ulit pagawa ng tol, ah. Okay na? Okay na. Tara, yellow. Takbo agad pa bigot, pre. Yellow po, tara, big bot, kaliwa, pre. Big bot. Sagad, big bot, pre. Kaya bande, pre, hanggang lempi side to, ah. Tulak tayo pa po lempi, pre. Tulak po lempi. Ngayon na pa, bande po lempi. Hawak na. Linis pa. Yung kalabasa, pre. Kaya reba po. Atras na. Big bot na. Big bot lang po. Wala mo nang tatawid, pre. Atras na. Lempi. Lempi po. Sabi kong balik. Tara, balik Epen. Yan na po, balik Epen, pre. Push na. Epen. Wala na to. Pasig na. Bande po. Epen. Kaya diretso. Tulak po. Kanan pa. Grass lang po. Grass. Bahay. Side. O, rebap na. Pabuo po. Rebap po. Nag-over po. Tara, low hydro na. Low hydro po. Pagyan. Namumula pa dyan, pre. Ginawa na yung pag-sap, pre. Kaya push nyo. Kaya tulak pa dyan, pre. Kaya bante na po. Sagad. Hanggang yung place. Kaliwa. Road po. Huwag niyong paputos yung road, pre. Kaya sagad. Bante na po. Tulak, pre. Pwede tulak. Bante na. Pasag. Gilid lang. Kesa lang. O, balik. Lohay. Ubos. Lohay pa. Bago natin, pre. Low hydro po. Yung bembang na lang, pre. Kaya embargo sa road. O, tara, upper hydro. Ubos. Pwede kayo mag-yellow, pre. Upper hydro. Upper hydro lang, pre. Tingin likod. Aling loy, pre. Galing loy, kita. Tapal pa. Mag-iangat kayo, pre. Angat kayo. Nasabi sa angat kayo, pre. Ubusan to. Maubos. Ipito, pre. Angat. Upper hydro po. Bilis. Bato na lang. Bato. Harap pa to. Diretso lang siya. Tusok lang. Ubos. Upper hydro. Ito yung ano lang, pre. Yung dulo yung sire, pre. Ito yung wanted, oh. Pakal na lang, pakal po. Kaya patope. Kaya upper hydro. Ubos namin dito, pre. Pamalo kami, upper hydro po. Kaya upper lang po, recover lang po, upper hydro. Nag-recover lang po, upper lang po. Okay, pabulang po, upper hydro, tol.
Atras ka kay pabakal pre, bilis, pabakal pre. Pabakal ha. O, balik ka, pre, drone, pa, pre, ulit, tulak ka, pre, pula na to pagangat, pre, gago. Pambi, pre, ubos to, gago, pre. Hindi kaya pa, hanggang bakal pa, pre, hanggang bato pa, pre, ha. Bato, pre, kalawa, bato, pre, bato pa. Bato, pre, kalawa, bato, puto na, tututo magkumansahan si Vince, pre. Bato pa, pre, tulak, tulak pa, tara, balik na, pre, balik na pa, pre, balik na. Balik po, pre, balik agad, uy, balik po. Kaya pare lang po, recover tayo, pre, tol. Okay na, tol. Tara, baba na tayo, penin, pa dyan agad, ha. Kita, agad, pre, tawid, generator tayo, penin, gina po. Puro pula to, pre, puro pula, ah. Pakalagad, pakil. Hanggang bas tayo, kakaliwa, road, wala akong makita mag-ano, pre, pakatog na Aljur, ha. Okay, sagad, pas muna, pre, pas muna. O, likod na, galing na po, likod na, baka balik, pre, balik, likod na. Likod, kaya pa, okay, base. Di tayo malalaglag! Ako si Billy solo yan. Olo yan, boy! Partida yan! Kaya wala mo base, pre. Tangina! Narinig yung laruan sa baba. Kaya pag okay na kita na. Bato na ipit. Try yellow. Pagyan pre, ngayon na pa. Pagyan. Kaya generator lang po, ha. Try, NN. Kuha, NN, pre. Walang tatawid ng bus, ha. Yung apat lang po, walang tatawid ng bus, pre. Baka may bumaba ng skipper. Walang tatawid ng bus. Wala po tatawid ng bus, pre. Tara, bus na. Kuha na bus, tara. Tawid. Bus. Sakit bus, pre. Push yung bus, pre. Push bus. Eh, sakit yung tulak po. Kaliwa pa ka ng, pre. Wala naggrasa lang. Bus, grasa lang po. Kanan nyo, bus. Grasa lang po. Right side. Right po, right. Kaya pa right, pre. Right yung step sa gilid mo, ha. Yung step na lang, pre. Okay, pakalaw, bilig mo. Meron mid, pre. Okay, base. Grabe yung hatak na yun, no? Okay, base po. Sabi lang ulit paggawa na to, la. Okay, Bili base kasi. sama po. Okay na, men. Pangit na naman puri yun. Tara, yellow. Generator po, tara, pagyan, pre. Oh. Di, tanga. Tara, NN, rektabas tayo, pre, rektabas, kaliwa, pre, rektabas, giras, ha. Rektabas, giras, papasok agad, tol, pasok agad, huwag kayo mang bait, pre, pasok. Shaman, tusok po, spectral, Google, pre, ah. hindi impila. Ubos, likod daw, wala, NN lang po. NN lang, pre, ang atay, C4, tol, C4 tol, C4 po. C4, pre, to, galing dito, kuha pilyo, pre, okay, push. Angat, C4, pre, hindi C5, ha, C4 po, road, pa C5 na. Pasok C5, pasok C5, pre, hanggang pa C6 tayo, pa C6, abang C6, pre. Abang C6, sagad, lata, tulak lata. Lata, ready, titi, pre, susunod yan, ha. Titi pa, galing C6, kalas lang, bulang, atras, on the pre, hit na. Pag-gate, pre, makapal pag-gate. Pa-right po, Pag-gate po, right, gate side, gate po, pag-gate, kaya pa ba yan, pre? Nasigaw pa kayo, tol. Wala na. Okay, sige, base, dumating nga tapi, ha. Okay, base po. Sabi lang ulit pag-gawa na, tol, ha. Okay na? Kapit lang. 3 seconds. 1. Okay na. Okay, hold lang po, base, pre. Marami tayo, mid. Painin, pre. Takbo, painin. Ligod nyo, pre. Painin. Huwag na nga, mid na nga lang, pre. May kasabay kayo, mid na lang. Mid, pre. Mid na lang, pre. Yung unleash, pre. Pakadalang po, pakil. Mid. Pabos mo na yung unleash, pre. Kanan yung pa-diblin, para, pre. Kanan pa-diblin pa. Kaliwa. Demigas na lang, pre. Wala pa signal. Demigas na lang po, kaliwa, pre. Demigas po, kaliwa, pre. Kaliwa. Nook side. Panuklin. Nagigutan kayo, pre. Panuklin. Sabi nyo, pag-buhay pa kayo, pre, para makabalik kami. Kaya pa? Base na. May ba last week? Okay, base. Kaya pa dyan na lane. Ano? Sila lane. Nasa Dito mid. pa ako sa mid. Yan pa, ito tayo. Mid. Mid po. Ito, rescue si Miss Pre. Ito, kaliwa, pre. Nuklin. Panala pala kayo, pre. Okay, nuklin lang. Tara, lapas. Tara, NN agad, pre. NN. Kuha pa dyan, pre. Ngayon na po, pa dyan. Pagyan po, tulak pa dyan. Ngayon na po, pa dyan. Sagad na po, generator side. Ubos dyan, pre. Ubos yun na dyan. Sabi niyo, pag ubos yun na, pre, merong NN, ha. O, likod na. NN na. NN, pre. Galing mid. Okay, push yung mid. Para makarecover tayo. Push yung mid, pre. Push mid para makarecover tayo. Tulak po. Tara, balik lang. Atras na. Atras agad, pre. NN. Recover po, pa dyan side tayo. Kakanan, pre. Generator side. Bago mag-gen, pre. May image, wala galaw po. Bago mag-gen, harap low. Ginatapalan pa namin to. Walang atras. Low, kanan. Pasag pa to. Right. Pakinig lang po sa akin, pre. Abante. Right.
Low hydro, game, pakitulak, sagad. Game, low hydro na, pre, abante pa, kartus pa, wala nang atras, pre. Abante nyo, kanan, right nyo. Mas makakapalag pa, pre, gagawin nyo, right, pre, right. Okay, base na. Pautang ina, nalaglag! Nalaglag. Ulang. Don't worry, guys. Mabubisa, sabi lang nagpagawa ng tol. Game, base mo. Harap base. Okay na, men. Baliw. Okay. Tara, yellow. Dilaw po. Tara, pa dyan tayo, tol, pa dyan. Okay, generator. Penen. May robot dito. Galing mid. Pero galing mid, pre, kuha agad Oo. mid. Labas agad mid. Sige na, labas agad mid, pre, labas agad mid. Wala nang titigil sa likod, pre. Labas agad sa mid. Mid na pa, mid na. Ubos na. Pakilaki na sa likod, pre. O, travel ta po. Enin lang. Enin lang po yung JJ sa gilid, pre. O, enin lang. Pero may tao solar ha. Suplex. Ganyan lang po, pre. Meron pa galing mid, pre. Atras, solar na nga tayo. Solar na. Solar na nga, pre. Solar, kaliwa kayo, pre. Road. Kaliwa, pre. Kaliwa. Solar po. Kaliwa, pre. Game, basag pa to. Bas na lang, boss. Pabas po. Kaliwa na lang, pre. Baside po. Okay, base. Flashing din si E4. C5 Yeah, si base E4. pa. Buwan na pa base. Sabi lang ulit paggawa na to. Yeah, base. Hanapin nyo na lang dito sa C5. Yeah, base po. Na, men. 3 seconds. 2. Okay na. Marami tayo. Mid. Labas tayo, Loesi, pre. Loesi po, pre. Kalawan nyo ng banda, pre. Loesi. Please, Loesi po. Solar tayo, solar. Solar, pre, solar, Okay, bypass po. Angat C5, angat na QC, pre. PSC base muna, PSC base, angat, pre, PSC base. Angat po, PSC base, pre, po, angat na. Nice one. Dulo lang po, dulo. Game, pasag na, pre, bande, dulo. Game, pakipush. Puto, man mo, sayang, nakatiya sa likod. Ubus na namin itong QC, oh. Yeah, base. Yeah, base po. Ulam base. Bilang ulit paggawa na ito, lagi. Hold lang po, base, pre, hold lang, base. Okay na, men. Okay na. Tara, C5 tayo, break na, PLDT, pre, PLDT po, takbo, PLDT, pre. PLDT po, abande, likod nyo, pre, may kasabi kayo, pakilikod, pre, pakil. Good po, kusikit pa, natapalan pa, pre, gate, natapalan pa, nangat pa, kalawa nyo, ubos, gate na lang, gate po, ubos nyo, pre, gate pa, pagdara lang, gilid na lang po sa fence, pre, sa fence, okay, base. Okay, base, abu base. Dapat lang pa base, sabi lang ulit pagawa na to lang. Okay na. Okay na. Tara, C5, break na ulit, PLDT, pre. PLDT po, ang takbo, pre, hindi C6, ha. PLDT po, ang takbo, PLDT. Sige, bande po, PLDT, pre. Sige, PLDT po, pre, PLDT. O, tingin sa pilyo, likod, pre, ha. Tingin pilyo, likod, pre. Sige, ubos na, pre, ubos na. Sige, pakala, linis agad, linis, salisa. Sige, rebap po, PLDT lang po, pre, recover na. PLDT lang po, hold na po, PLDT. Ito po sa gilid nyo, pre, oh. Okay na to, rebap lang po. Okay, nakalikod, building tayo, pre, balik tayo, atras tayo, dulo nga, pre. Dulo lang, tara, sampayan, pre, labasin nyo, pre, sampayan, truck, sampayan. Tulog yung sampayan, pre, gago, milikod, pre, plug nyo. Pero lang yung sige, pre, base. Okay, base po, sabi lang ulit paggawa na tol. Okay, rebap lang po, base, sarang pemit siyang batol, sabi paggawa na ulit kayo, tol. Okay na? Tara, C5, break na ulit, PLDT, pre. PLDT po, walang maiiwan, ha. Rekta, PLDT po, dulo, PLDT, dulo, agad, PLDT, pre. PLDT po, dulo. Tara, palikod, feeling tayo, pre. Likod, QC gate daw, meron daw likod, pre, QC gate. Wala, PLDT lang po, walang abande, pre. PLDT lang, wag i-push, pre, Uy, Berit, ang kulit mo, ginagawa mo dyan. PLDT lang. Okay na, tara, likod building, abande, pre. Likod building na po, pre. Tulak na. Linis na. O, panok, pre, QC gate, likod nyo. Panok, pre, labas kayo, sampayan, pre, labas kayo, labas, pre, hawak namin kalawa, pasag, kanan na lang. Indicate siya. PLDT side po, PLDT na lang, pre, kanan, okay, base. Boss Vince, wag mo nga bigay yung 1K niyan. Hindi nga eh. Okay, pabulang pa base, sabi pag-okay na tol, arap lang pa base. Parang pemit siya pa base, pre, sabi pag-okay na po ulit. Makulit eh. Okay na? Okay. Tara, C5.
Baba C6 pre, baba C6 tol, C6 po, C6 pre, hindi PLDT ah. C6 po, tara balik C5 tol, balik C5. Balik po C5, pakil, balik C5, angat C5 pre, angat C5. C5 po, C5. O tara, panok na, pasok tayo, panok. Tara, panok, yung sigit po, go na po, hanggang sampahin po ah. Paano hanggang sampahin pre, sampahin, tulak sampahin pre. Sagad dulo, ignore Legion pre, sagad dulo, sampahin muna, gabante muna dulo pre. Abante muna dulo, sampahin, sa dalang sampahin, harap nyo. Harap lang po, okay, base. Okay, base na. Yeah, rewap lang po, base. Lulunod na, tangina. Ay, pag ako na to, lagi. Base po. Okay na, men. Okay na. Okay na. Trial tayo, yellow. Pajan. Okay, pajan. Takbo agad, pajan, pre. Pajan. Okay, enen po. Ingenio. Enen tayo. Ingenio. Ha? Wala, Ingenio ka ako eh. Enen lang po, ah. Tara, bypass tayo, pre. Ito. QC bypass, pre. QC bypass lang, ah. Tara, QC, tayo QC, pre. Ito, pa-QC gate, pre. Pasok tayo pa. Balik, QC, pre. Merong C5, pre, ah. O, tara, C6 po, pre. Pa C6, huwag yung mag-PLDT, uy. C6 po. Bande agad, pre. Bande agad. O, ready, likod, pre. Tingin likod. Touch share naman, likod, pre. Likod, QC. Likod po, balik, likod, pre. Pinanggalingan. Paling likod. Likod na lang. Likod na lang po. Ginahawat pa, likod, pre. Balik po. QC na lang mismo. QC. Paling likod. Grass, pilyo pa, pre, bago dating. Pilyo. Gilid na lang, pre. Okay, base. Okay, base po. Base. Okay, sabi lang pala pag gawan ng mga tol, ah. Okay, rabap lang po. Tara, C5 tol, C5. Pa-QC gate, pre. QC gate. Baba QC mismo, pre. Pilyo, dito pa, pre. Kuha po, abanda agad, pre. Abanda nyo, QC, pre. QC po, push agad. Dula lang, pre. Gilid na lang. Gilid na lang, kuya, daki, gilid na lang. QC gate po, isa na lang po. Galing likod, pre. Ubos po. Recover agad, pre. Recover lang. Hold lang po, QC, pre, ah. Pero pa syndicate, pre. Syndicate pa, pre. Buwaba pa, syndicate. Kaya pakil, pre. Kaya pa. Skill lang. Skill lang nyo. PLDT side na lang. PLDT hitter lang kailangan, pre. Hitter. Hitter po, right. Kaya nyo pa dyan, pre. Base na. Base na kami yan. Base. Okay, base na. Sabi pagawa na ito, larabap lang po, base. Okay na? Okay na. Wait lang. Tara, C5 po. Ito, pre, harap nyo, C4 road, pre, clashing, oh. Tara, labas tayo, C4 road, pre, labas C4 road, pre, pababa pa yan, linis pa yan, likod na, galing C4 grass po. Likod na po, galing grass, pre, likod na, galing grass, pre. Okay, kuha grass, pasok tayo, pasok tayo, C4 grass, pre, palabas ang G1, yung mechanic po, palabas ang G1, C4 grass, palabas ang G1, sa may kulungan side po, tulo po, no road, pre, abante, sagad, pa kulungan side po, push, pre, palabas ang G1, abante na, ubus na to, push, pre, dulo, sagad, road na lang, road po, gibos pa to, kaliwa, gate, G1 na lang po, Legion, kaliwa, Legion, kaliwa po, Legion, kaya pala yung base na. Base na. Okay, base. Okay, base po. Sabi lang ulit paggawa ng mga pre. Rewap lang po, base. Okay na, men. Okay na. Tara, yellow tayo, yellow po, pre, yellow. Tara, pa dyan, yan na pa, pa dyan. Yeah, dyan po. Penen. Enen lang po, Galing din, ha? Balik daw, galing dyan, galing dyan, naunahan, pre, kuha, kanan, pre, kanan. Naunahan, boss, right po. Ubos, pre, ubos, likod, balik, enen. Merong enen, pre, kanan kayo, huwag kayo magkaliwa, pre, kanan. Kanan po, kuha, pamit, ngayon na, pamit, kuha, pre, nukli, pagka-ubos, balik, enen, ha. O, try, mid, kuha, ngayon na po, nukli, push nyo. Push mid, pre, push po, pre, push pa mid. Bilisan nyo, maliligor na kayo, pre, no choice sa kayo, mid na. Pakin na lang po ng harap, pre, abante, sagad. Nuklin na lang, pre, nuklin po, linis, pakanan, okay, base. Okay, base po. Yan, lang mo, base. Sabi paggawa ng keto, lang. Okay na. Try, yellow.
Pa-gen pre, pa-generator, takbo pa-generator. Pa-generator pre, pa-enem tayo. Enen pre, ito clashing enen pre, linis enen. Enen po pre, enen po pre, enen po, mid pa. Meron pa mid pre yung Grimoire pre, pakilo. Okay, O tara, balik tayo generator pre, pa-gen agad, pa-gen, tol, pa-gen, nauna namin pa-gen pre. Kanan kayo, huwag kayong mag-sipro, kanan, push na pa-gen pre. Push na, bilisan nyo, malilo kayo, push na. Sagad dulo na lang, game, basag na, likod na lang po, likod, nice kuya da, likod na lang. Balik likod, okay, base. Okay, base na. Yung Jenny, pasali daw. Pilang kayo pre. Sinali ka na. Bira ang pemit siya pa ako na, tol. Okay. Tara, yellow. Okay, painin pa ito pre. Si bas. Kaliwa, bigot pre, bigot. Bigot agad, bigot po. Tawid agad pre, tawid. Open by. O, likod, meron si, balik, galing 30, likod. Likod na lang po, galing 30, likod nyo. Kaya paligid, balik. Balik, mata pa lang iba pre, base na. Base. Okay, base po. Sabi lang ulit pag okay na pre. Okay, base lang po, okay na tol. Okay. Tara, yellow. Pagyan ang clock ko. Pajen takbo tayo, pajen, double time pa pre, pajen. Okay, enen tayo. Okay, enen lang po. Enen lang po, trangat C4, bas, boy, balik bas. Bas, kaliwa kayo pre, kaliwa, bas po, kaliwa pre, kaliwa. Kaliwa po, tawid agad, balilikon tayo pre, tawid po, tawid mo gagawin likod nyo. Bado nyo, push bas pre, bas. Harap lang po, prior up. Okay, base. Okay, base po. Base. Bilang ulit pag-gawa na to lang. Okay, rev up lang po, base. Paano kayo, men? Okay na. Tara, C5, rekta tayo C4 grass pre, C4 grass pa pre, C4 grass pa palabas ang G1 pre, C4 grass pa palabas ang G1, linis agad palabas ang G1 pre. Linis agad to, linis, labas pa ng G1 to, labas ng G1. Labas pa ng G1, Ashira pa, galing bakal pre. Ashira pa po, galing bakal, kanan nyo, right. Right pa, kaya nyo pa dyan pre, base na. Base. Magiging page yun. Huwag na kayo mag-reso. Patay. Naman na daw. Okay, walang mabase, walang ulit pag-okay na to lang. Okay, rev up lang mga base. Sabi lang ulit pag-buhay na ulit lahat pre, rampa MH days lang po kayo sa base. Kaya na? Okay. Tara, C5 po, C5 lang pre, C5 lang, ito mo ng TD pre, C5 po, ito mo ng TD pre, okay, C5 po, pakali mo ng C5 pre, pakali C5 lang pre, sabay nyo tong red badge pre, okay, C5 lang po, gilid pre, sa mga gilid, pakili mga sa blind spot pre, mga gilid, pakil, okay, boso, C5 lang po, meron pa lata pre, lata galing sisig, lata pre, gibawas ito, boso, taparan namin to pre, lata pre, okay, C5 lang po, butas galing C4, pre, butas C4, natapalan lang, papet kayo mag C5 pre, dito pa kami C5 po, harap putas, wala nga labas pre, C5 lang po, grass lang po, wala nga labas pre, C5 grass lang po, nasa loob lang po yung papatayin pre, nasa loob lang, kaya pakil natin sa loob pre, pakil, buso, kaya bus po, tapal kartes pre, road, tapal road pre, tapal kartes pre, ikaliwa, wala ubos na, C5 lang po, tapal ulit, putos ulit, alish pa po, wala ignore nyo yung mga puportal pre, yung pula lang muna, yung mga pula lang pre, kaya lalipo, okay, base pa tayo, base. Okay, base po, base, abuna pa base. Okay, base po, base na, sabi lang ulit pag-gawa na tol. Kaya na kayo, men? Mid tayo, mid po, Loesi. Labas po, low resi. Muna da. Low resi. Tingin agad pre, tingin agad. Galing mid, go nyo mid, pasok kayo mid, go mid, dinis agad mambisan pre. Mid, meron pa, chocolate sa po, kalas, chocolate pa kayo sabay pre. Buka pambe, lapit kayo. Pakil, salong, wala na, kanan lang, termalin na lang po, right, termalin, pakanan. Termalin po, kaya nyo pa dyan, laying base na. Base. Yeah, base. Okay, base po. Rev up po, base. Sabi lang ulit pag-gawa na to lang. Kaya rangang PMH TS lang. Okay na, men?
Okay na. Marami tayo mid po. Gelo AC pre, bandelo AC. Bandelo AC, labas lo AC pre, labas lo AC ah. Labas lo AC pre, kaliwa, hindi solar. Kaliwa po. Kaliwa pre, kaliwa. O tapal tayo solar pre, tapal solar tsaka mid pre. Tapal solar tsaka mid, tapalan nyo pre, solar tsaka mid, tapal po solar tsaka mid pre. Kanan lang, wala na road, right. Okay, base. Okay, base po. Pa-double time takbuhan pre, pa-double time yung mga takbuhan pre, sabi pag okay na. Tara, mid po, labas lo AC pre. Kaya labas ang AC, pa-double time takbuhan pre. Kung na nagbabap dyan, kaya bande pa lo AC pre. Solar, kakanan pre, hindi cross pre, kakanan, solar pre. Solar po, kakanan, wala nang basta ito, dulo na lang, kanan pre, dulo, kanan, right na lang, right. Right po, okay, base tayo. Yeah, rap lang po base, sabi paggawa na tol. Yeah, base lang. Okay na kayo, men. 5 seconds. 3, 2, 1. Lag din tayo, green po, ilalim ng tulay, pre, ilalim po ng tulay. Okay, pakulangot tayo, pre, Parang. Okay, kulangot lang. Tara, angat, tol, angat, pag second DB tayo, tol. Pag second DB po, tulak, pag second, kaliwa kayo, pre, kaliwa, hanggang TN tayo, ah. Okay, push po, TN, pre, TN pa, banda na po, tawid na, TN, TN po, loempi, tulak po, loempi, dulo, push dulo. Okay, dulo po, likod na lang, galan lo AC, pre, likod, galan lo AC, pre, kanan, push lo AC, clutching pa to lo AC, uy. Tulak nyo, pre, lo AC, okay, banda nyo lahat, pre, push. Pakipush, okay, banda dulo, pre, kanan, right na, wala lang makita sa grass, pre. Road, wala ako makita sa grass, pre, road po. Okay, road, tulak sa road, pre, kanan, o, balik tayo, second DB, pre. Balik po, second DB, pre, meron likod nyo, pre, second DB side na lang, second DB, pre, TN. Kaliwa po, road, kuha, shira, game, basta, tulak nyo, gusto. Abandi po, shira, pre, abandi sa shira, pakitulak po, dulo na lang, dulo, sagad, okay, base. Ay, takbo. Okay, base po, sabi lang ulit paggawa na, pre. Okay, pabulang mabase. Okay, rap po, base, rampay, may shampoo, ah. Okay na, men. Okay. Tara, green. Thermal tayo, pre, thermal po, ah. Tara nga tayo, TN. Okay, TN lang, pre, ako balik, portal thermal, pre, likod nyo, portal thermal, pre, portalan nila. Portal thermal po, okay, linis po, agad, pre, linis agad, dulo, pre, dulo. Okay, pakipush agad, pre, dulo na lang. Portal lang, pre, meron pa, Phoenix pa. Okay, paubos, Phoenix, pre, kalasang, wait na, tulo lang sila, pre. Nasa dulo lang po, dulo, pakipush dulo, pre, gago, may likod, pre, likod nyo. Paling likod, okay, base. Okay, base po, sabi na pag okay na ulit kayo, tol. Okay, base ang okay na kayo, tol. Okay. Tara, green. Tara, thermal po, pre, thermal po, abang, thermal, pre. Okay, kuha po, patiin, pre. Okay, push nyo, sagad patiin, pre, kaya banan nyo, portalan side pa po, meron sa grass, ha. Kaya nurse na, patiin, angatin, pre, angatin, patulak po, TN po, tara, lempi tayo, labas namin, pre, lempi. Loempi po, pre, lempi. Okay, low rempi po, ah. Ganyan tayo lang po, hold lang po, lempi, pre, reba po. Tara, second DB na po, TN, tayo, pre, tawid. Thermal, pre, sa babaw, thermal, tulak, thermal, pre. Tulak pa, tore, babaw, thermal, pre, thermal, kanan. Okay, baba, hanggang taxi, push up, dulo, wala akong makita sa taas, pre. Baba lahat, maluwag yung kanan, pre, kanan, baba, hanggang lawa, pre, hanggang lawa po, baba, sagad. O, likod, balik tore, angat pa, tore, may papasok, wala skill po, bante pa, tore, may papasok, wala skill po, okay, push, patawar, unleash pa po, kanan nyo, gaya, bante lang, angat lang, po, okay, masyado bumilo, pre, angat na, patore, side, patore, angat pa, patore, kaya pa, bante, kaliwa, okay, base. Okay, base na. Sabi lang ulit pag-gawa na to lagi, pabulang pa base. Yan na. Tara, green. Green po. Ito, pre, lawa. Tara, angat pa, thermal, pre, ito, harap lang, pre, lawa lang po, ah. Nasarap nyo lang po. Pakal po muna yung nasarap nyo, pre. Patore naman. Patore pa, pre, patore, tol. Angat po, kunin nyo na siya, pre. O, balik tayo,
kasi, likod, balik kore, babayin nyo, pre. Baba, pasag to, baba, naawat namin yung gitna, pre. Okay, baba, sagad, kaya bandi po, kanan, pakaliwa pa. Lepa po, left side nyo, na, siyempre, po, tangan. Nice, di. Sa una, sarap. Si Tol, may ulit din. Galang ulit RG mga pre para magawa ulit matapos RG time.